omwana. Audio Jungle. Kisare. Akiko konyo bari. Naruko rusi konje nanyora kakonyegeri wosi ntima think kya monyora. Saga. Kare. Sielewi. Kisare. Ndoje. Ndoje kwete. Timai chitana yako ramontuka kuruara ngati. Kwa moyo ke. Ya kora kende. Kwa moyo maji. Ndeta. Kisare. Ndeta maji. Tokoreta pono kumbuli. Kisare kanyi tekara rende kumbuli. Tekara ndoje kwete niti kwa. Ndoje kwete. Kisare ga kikonga. Kare ki. Bibine se tutara rakira. Gorosi. Ugoterime. Kisare waki. Na engobori. Na utaviti manyeti gake. Ngoso nyumba ga yet naje. Omaite kere rumu nyumba chirumu cyane cyonse pi. Akibono nchego sembo ngo igana chira matuka abere nande nasoire andonsi. Akitimita ninche. Omaite sinko beka chibesa. Ostomanya. Timanyeti. Komboka. Do you know where I put my money? No matter ka ingobe bwali mobwe nasa libone ndeke. Akitimanyeti. Igotoka ende ukwane ke gusi meanwhile you might understand me. Chiri buchi ane komina abegeta. Ekero na igweta mangana. Nga kominyo kigochi matega. Kume you been coming nyomba ga okonya kuburuge binto nini okoiba bakenga seti. Akitari nche akimaene igatari nche nche Ngoru setie binto nyomba ga. Kwangu. Haya. Atega ngora. Ngoko nyi kumubwata. Kati haya. Kugoja ngora. Sibanga. Tari konyunya no konyutari kokuna mungu gakyo soro. Siba. Okie. Kerubo. Mwana rumwa iboneka. Harmo tatamata. Separate. Haritra tukuna kubatega ndebe. Squadina. Injo. Taro isko wangu tengende. Tomati yarabuka. Hai snake. Timanye tibona mbori hu gakini imanye. Tinkomanya nga ukem. Tarinche maene tarinche. Nche nache tabwango igama tukabere tindabera gakinga kinane komanya nandi timeti certificate changu andebe tetingo kuna bintu byago. Maene oyo ndi tarinche. Ayo ndi ningo njenga kolikyo. Ole. Enyombe yega mwane ganga gachitiga. In fact inga gachite because ndate ku identify as a commoner ekenyoleke. Naye kuengo keronko agache nyombe. Naye kwaretete ekwere ndeye useneke busege kuruko. Ukaburuka nesike okoma. Ngalete bundi kabeka chibishe ibinte byose pinyombaga nayo manyete. Bono. And today the way I treat you gacha. Inta ke tonta ibinga ki this certificate chia na isato. My documents hard earned. I went to a university. Ngasoma, I took my time. Huwa iliko rarali. Kwa gatera buku duba. Oma kubwato ngibere. Uno gakino ntabigo yondi nande kometa nche no gusoma nimanyete buye igoti nare kororeri etaria nare komanya nare koira. Tainche na ile tepi. Tigango tebiga. Na beiro monto muya sana asogi mabwao. Tinanya okogosera no endimo.
atatiga kerongo chinako minyoki kogokwani asinini urulero enakorete igankwabirite omwana ono gatigete so tigete mwana ne Bruno otacha nere. That's a case for another day. Ntate ngotebiga kurulero to basa gwetani esiri ugalire no tiri ugeli eli munambe getega to basa gwetani kuchimatali onye ne dukogochi give me a call ntebi ngomogaka Your Excellency sir Honorable Boyondi chairman chief senator governor can I go to the shop Tinko bwata marieta yon sirimbo pakocho bwate ege kugera otabwate ti na ndi bakangu kwani no igwete na kwani acho ndi toko ngaka iko manyamba kama gosa atari tori kongiraneri when I'm giving you instructions amangana nkoko tebine kiranta tomenyo muchiga muno mukungu otwara maskani muna mukomo alimu omaete nkiakora. I'm trying to elevate you kerongo kwa these instructions pono go koigu ogotanga ki ebono mugaka ebono governor ebono senator chief excellency CEO Mayana waranyora bantu bayiwete babesenge nchonanyo metu no mwari munane bako tebanga metiko nonye ndinda metiko somancha gakinanya ko gukorera bobi nchego sinabongo sigete igo na mugakon wasi bononye gonsigete anye gonsigete na mboni akera nko kwanira abantu muna bagweta bucyana okombya wantegerera ijo mugaka so kere richi kongo kwa ndate kwatinga yes sir yes CEO His Excellency yes sawa number 1 kinte tiko kora goko etani riugeriga kuona yes sir Kina kunarira bareke ngokomonyore Timai na rugurupara nchinacha namonyora karigo gaki kerukwacha ana ukwane Nayakwanira nabarenge igo mnarego wahukiki bona bantu bako bamuride ibabona Akiosa timaiti Nasa wahukiki ai morore bona tigana arroz no ndiruga ninya arroz na empanado Bono ngotigara nchifuye ka usoro Bono uta tatu anda nae utigara nere Useta bono to anduche Sawa rende Yes sir tinte diwe tani riugeriga Yes sir number 2 kerona ikiriga muno na ikire nyombaga ndete koro kwambe kira macha ne bafu ndali gogotebi Yes sir tindi komanya gosemburanja tu gosengi kiaba Yes sir number 4 keron kuomana naye tori kongiraniri toigwananiri sir Yes sir lastly and most importantly obwa togoto kwambuka nkoire nole seino naende gokoira na tori gochikoira na mona gwacha ebioma birosiri na maboka mwanya bantu na bigo chikoira ninka anytime embure tu ego sombe gochimata timba sokora musoro waigule onyengo kwane ngoko yeitebereri nkyotago yes sir Yes sir His Excellency His Excellency yes taito koruga ngira ne school nombwate bia monanko ira ne school nko irana nyore compound yonsi arabi guchisi agachiri cyari meru egesumu ege kwali pereri yenyundo origine mesumari okorekere gendo Mesumari gose gwate betanko porore to oreti aye digino amegoye Yes sir tigangi chenya olenga naende amaliga ino hara masawa Vamos kanki mama Akinya sauno ono akinche ndama nyago soma ngainare kocha koira masakara Akinya sauno konyere mwana na soma nera mwalimu Pasiro ya kwa sasa mino nyana sariga kina
manyangasoma. Akikumbuka wachanikie. Mutachondevi yesa. Yesa. Umarore narachatevi yesa. Chenje sikurimo.